Primeiru-Ministru husu ba intelektuál sira iha RAEOA unidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha kinta ne'e akompaña husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Prezidente Autoridade RAEOA, Koordenadór Ezekutivu ZEEDOA, kontinua diálogu ho komunidade sira iha sub-rejiaun Nitibe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Nune'e iha ámbitu diálogu ne'e, xefe governu husu ba joven no intelektuál sira iha RAEOA ho hanoin ida de'it hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha RAEOA. Imi matenek-oan sira bele hanoin de'it buat ida de'it. Povu no rai. Lalika hanoin tun, hanoin sa'e fali. Tanba hanoin sa'e, hanoin tun sa'e mós matenek. Imi matenek kuandu imi bele serví povu ne'e ho rai ne'e. Lae, imi big-teng hotu. Koopera ho hanoin oinsá, ha'u hatene enjeñaria, ha'u hatene saúde, ha'u hatene ida-ne'e, ha'u hatene ida-ne'e. Hamutuk hodi haree rai ida-ne'e, povu ida-ne'e. Ho xefe governu nia apelu ne'e, reprezentante komunidade Nitibe hateten sei servisu nafatin ho entidade hotu hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha RAEOA. Nu'udar intelektuál husi RAEOA, liuliu postu administrativu Nitibe, suku Banafi, ami prontu atu koopera, liafuan sira ne'ebé mak hato'o husi Avó Nana katak tenke servisu hamutuk, labele hili kór, labele hili ba suku, mas tenke serve ho fuan ba povu rai Oekusi nian. Nune'e mós xefe governu kontinua enkoraja joven sira kontinua aprende hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Adérito Ximenes, GMN.